family. Petition Mass to pass the PNLE dulot ni Michelle Guanzon Balwis. Para sa kalag ni Socorro dulot kan Uwida family. Misa pasasalamat dulot ni Angostia Caruche Ganilian family. Para sa kalag ni Delia dulot kan Niebres family. Para sa kalag ni Socorro dulot kan Uwida family. Para sa kalag ni Honorio Alejandro asin Rosario, Timoteo asin Corazon, asin para sa gabos na kalag, dulot kan Oxiano family. Sa liturhiya niya tungunyan, sa tong pinagrurumdom, ang gabos na gadan na paratubod. Bilang kabtang kanbanwaan kan Diyos, sa pakisumaro sa hukbo nin kalangitan, asin sa inda na sa tong mga tugang, kita sa rarong namimibi para sa indang kapahingaloan. Hagadon man nyato sa Diyos, na maugayon ang bendisyon para sa inda. Tanganing danay, nanindang makaibahan, siya sa kalangit nun nakahadean. Lugod sa mga pamibi nyato aro-aldaw, danay nyatong rumdomon ang gabos ng mga gadan. Hagadon ang sa indang tabang, asin itao taman ang sa indang, ang sa tong tabang sa paagi kan sa tong mga pamibi. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
sa pagselebrar niya ito kang misa, sa tuyang rumdo mo na sinipamibi, ang mga tugang niya itong ito na sa ikaduwang buhay, urog na itong mga tugang niya itong gadan na nalingawan ng ipamibi kan sa indang kafamilya. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin ang katuninungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapas sa indo gapos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa tumakasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa ton Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, kaugaying dangugan sa mong mga pamibi, nakon pakusugon an sa mong pagtubod sa imong aki, na binangon hali sa mga gadan, mapasarig man an sa mong paglaom, sa paghalat kan pagkabuhay liwat kan sa imong mga nasasangkuban. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, pinapagirumdum sa to ang panugakan Diyos. Iaandam niya ang si iyang mga tabang, asin pagsurog sa pinanugaan niyang banwaan. Siya na sa tong kaligtasan, asin paalawan, ang madulot kan sa tong kaugmahan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mahandaan kagurangnan nin mga hukbo para sa gabos na banwaan. Sa bukid na ini, nin bangkete nin mga taba, bangkete tin pambihirang arak, mga taba na sinamnohan nin hutok, mga pambihirang arak na sinara. Hahalonon niya ang bukid na ini, ang tahob na nagtatahob kan gabos na banwaan, asin an hablon na hinabol sa ibabaw kan mga nasyon. Hahalonon ang kagadahan sagkod paman, papahidon kan kagurang ng Diyos ang luha, sa gabos na lalawgon, ang pagtuya-tuya sa iyang banwaan, hahaleon bilang sa bilog na daga, taan kagurang na nagtaram.
isasabi sa aldaw na iyan, Uya, ini ang satong Diyos. Naglaom kita sa iyan na ililigtas niya kita. Ini ang kagurangnan. Naglaom kita sa iya. Magayagaya kita asin magugma sa iyang pagliligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan, ilaw ko asin kaligtasan. An kagurangnan, ilaw ko asin kaligtasan. An kagurangnan, ilaw ko asin kaligtasan. Sisay, an matatakotan ko. An kagurangnan, kukusugon kan sa kong buhay. Sisay, an matatakidan ko. An kagurangnan, ilaw ko asin kaligtasan. Sarong bagay hinagad ko sa kagurangnan. Ini hinahanap ko na mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan. Gabos na aldaw nin sa kong buhay na matingkalag ko an kagayonan kan kagurangnan asin mahiling an sa iyang templo. An kagurangnan, ilaw ko asin kaligtasan. Danguga kagurangnan an sa kong tingog na ipinaapod ko. Kaugayi ako asin simbaga. Dapit sa imo, nagsabi an sa kong puso. Hanapa an sa iyang lalawgon, an lalawgon mo kagurangnan, an hahanapon ko. An kagurangnan ko, ilaw asin kaligtasan. Huli kan pagdulot ni Kristo kan sa iyang buhay, kita natawan nin malinaw na dalan. Saro ining pagpahayag kan pagkamuot niya sa to. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. An paglaom daing nagbibigo, huli ta ibinubo ang pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso. Huli kan Espiritu Santo na itinao sa tuya. Ta si Kristo mantang kita maluya pa sa itinilaan na panahon na gadan para sa mga lapastangan. Masakit magkaigwanin nagpakagadan para sa sarong suripot. Ta para sa maray, pwedeng magkaigwanin mga ngahas magadan. Alagad ipinagpamidbid kan Diyos ang pagkamot niyang gayo sa to. Kaidto pang parakasala kita, nagadan ni si Kristo para sa to. Ngunyan na daw na pinawaran kitang kasalan kan sa iyang dugo, urog nang ililigtas kita sa kaanggotan huli sa iya. Takon kaidtong kaiwal kita, ipinakiulian kita sa Diyos, huli kang kagadanan kan sa iyang aki. Ngunyan pa daw na naipakulian na, urog nang makakaligtas kita, huli kan sa iyang buhay. Bako sa naiyan, kundi nag-uorgulyo pa kita sa Diyos, huli kan kagurang nantang si Jesucristo. Kung sain, nakamtantangon niyan ang pagkainulian. Tataramon kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan panahon na ito, si Jesus nagsabi, nagpapasalamat ako sa imo, Ama, kagurangnan kan langit asin daga, hulita itinago mo ang mga bagay na ini sa mga madunong sa mga matali, asin ihinayag mo sa mga musmos. Opo, Ama, hulita siring ang pinagmarhay sa atubang mo. Ang gabos ipinaubaya sako kan sakong Ama, asin mayo ni nakakamidbid sa aki, kundi an Ama. Asin mayo ni nakakamidbid sa Ama, kundi an aki. Asin an buot pahayagan kan aki. Madya kamo sako, gabos na napapagal asin nagagabatan, asin tatawan ko kamo nin kapahingaluan. So ngaya an sakong sakal, asin makanuod kamo sako, hulita ako mahuyo asin mapakumbaba sa puso, asin makakakwa kamo ning kapahingaluan para sa saindong kalag. Taan sa kong sakal, masayon, asin an sa kong pasan, magian. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marahay na hapon po sa Indogabos. Happy Fiesta po sa Saindo. Buong Fiesta po ngayon, Fiestang Kalag. Kaya Happy Fiesta po sa Saindo. Nakapagbisita na lamang po kamo sa Saindo pong mga mahal sa buhay na nainot na po sa Satuya. Isay pa po ang day. Subang ginaguro-puro pa ko, natakaipuhan taon-taon, magbisita kita na mga buhay pa sa satuyang mga tugang na nagadan na taon-taon, magdumang kita sa sementeryo, tanganing magbisita sa Sainda. Sabi kang sakuyang sadiri, sakuya malang na kasimbagan. Mas maray na palan iyan kaysa sa Sinda an magbisita sa sato. Gusto po nindo na kamo bisitahon at yan sa aga, tikwilon po kamo. Nilingawan mo ako, dahil mo ako binisita. Kaya si dahil pa nakakabisita, pwede pa po kamo magbisita, asin magdulot po ning pamibi. Otherwise, Sinda po ang mabisita sa Saindo. Good luck po. Good luck. Sa kapistahan na ini, kan satuyang mga tugang na gadan, duwang bagay po ang satuyang paghurup-hurupan, enot po ang gawi nin pagrumdum. Ang kapistahan po ngunyan, actually, ang nakasurat duman sa Roman Misal, iyo po na sinambit subago sa komentaryo, pagrumdum kan mga tugang nyatong gadan. Pagrumdum, remembering, remembering. Enot na gawi, enot na punto na sa tuyang paghurup-hurupan, iyo po ang gawi nin pagrumdum, pagrumdum. Pag ang sarong tawo nagagadan, saro sa sinusurat ta sa lapida ninda, apwera ang iba may mga Bible verses, pero ang common itong mababasa tang in loving memory of, sa mamumuton na pagrumdum ki kuyan, in loving memory. Mga tugang importante ho na maray an pagrumdum. Kung hihilingon po niya to, an kagurangnan si Jesucristo bago po mamaaram digdi sa kinaban, iyan po ang saro sa pinaghagad niya sa iyang mga disipulos, kanhuring pamanggi. Nagkuha siya ng tinapay, binaak, itinaw sa iyang mga disipulos. Nagkuha ng kalis, arak, itinao sa iyang mga disipulos. Asin nagsabi, gibuhan nindo ini sa pagrumdum sa sako. Do this in remembrance of me. Do this in remembrance of me. Ano po ang yaon sa pagrumdum? Pag kita po nagrurumdum, ang sarong tao, minsan mayo, nagiging buhay. Nagiging buhay. Minsan physically, mayo, alagad siya, yaon, dahil sa satuyang pagrumdum, buhay, yaon sa satuyang isip, asin yaon sa satuyang puso. Kang 2017, igwa po ning sarong animated movie na ipinaluwas ang, nagluwas, ang title niya po,
Coco. Ano, siguro nagkadarala na po nindo iyan. Coco, si Mama Coco. Itong sarong gurang. No? Ang tema kan animated movie na ito, iyo po ini, remembering. Pinapahiling duman ang importansya kang pagrumdum. Duman sa movie, pag nalilingawan na ang sarong tawong nagadan, nawawara na duman sa ikaduwang buhay. Itong inapod na final death. Ano? Pag mayo nang nagrumdum sa iya, bigla na lang natutunaw duman sa ikaduwang buhay. Ano? Sabi sa theme song kang animated na movie na Coco na ang pangapudan is pagrumdum, remembering. Sabi duman, remember me, though I have to say goodbye. Remember me, don't let it make you cry. For even if I'm far away, I hold you in my arms. Ay heart ata to. I sing a secret song to you each time we are apart. Garo-aro kayan. Ano? Remember me, girumdumon daa, girumdumon. So iyo po yan ang ginigibutangon yan. Rurumdumon po, or ginigirumdum niya to ang mga tugang gadan. Pero, papaano niya to rurumdumon? Sa anong konteksto? Madali lang magrumdum. Pwede man kitang magtukaw sa harong, tapos balikan ta si mga ginibo or si pamuhay-buhay kan mga tugang niya tong na maaram na. Magtukaw ka, sa sala nindo, magpikit kaning mata, rumdumon mo si lola mo, si lola ka ito. Mahilig magkakaning dinuguan, inulas sige sa indo po, ano sa ringkonada, inulas, na may pansit, no? Si lolo ka ito, mahilig magbulang, ano? Pwedeng arog ka iyan, or pwede sa lugar. Pag gusto tang rumdumon ng sarong tao, maduman kita sa lugar, na perminyang pigdudumanan ka ito. Si lola nga ya, mahilig magpasimbahan. No? Mapasimbahan kita tanganing magirumduman ta si lola. Pwedeng sa pagkakan, lutuon ta ang paboritong kakanon ni mama, ano? Kang nabubuhay pa ini. Kaya pag kinakan mo, pag nahiling mo itong luto, magigirumduman mo si mama mo. So arog ka yan, pwede tang rumdumon sa mga arog ka yan na paagi. Pero, sa pagrumdum niya tungon yan, sa mga tugang niya tong gadan, dapat yaon po sa laog kan konteksto nin pagpamibi. Ano? Prayer. Ibig sabihin, rurumdumon ta sinda sa paagi nin pagpamibi. Bako sa hilig ninda, sa sarong kakanon, bako sa hilig ninda sa sarong lugar, bado, or ano paman, kundi sa paaginin pagpamibi. Ano? Pagpamibi. Kaya, pagbisita or nagbisita naman po siguro kamo, sana dahil lang po itong naghatod kita ka itong paboritong kakanon. Minsan po baga pag piyestang kalaga ang ginigibuta, pakaluto taning suman, piglalaogan ta duman sa atubangan kang puntod. Bako iarog kita ka iyan, ano? Minsan linalaogan taning bihon, or kung bako maduman sa puntod, duman sa harong, ta sa puntod, pagharali ita paldo, sinawawala ta, nagsya-shopping, pigkukura itong pigwawaralat. So si iba, duman sa altar ta, ano? Arog po kita kayan. Pero, iyon na nga niyan, saro na magayon nagibuhonin da. Bako ini ng sa paagi kan mga bagay na ini, kundi sa paagi nin pagpamibi. Kaya sana po, si pagtiripon po nindo, duman sa puntod kang namumutan nindo sa buhay, saro sa daim na wara, iyo po an pagpamibi. No? Taminsan baga, nagtitiripon, nag-irinuman, nag-iristoryahan, nagkarakanan, may video okay na nga ni ngunyan minsan sa mga mausoleo, no? Pero minsan makamundo nalingawan magpamibi. No? Ito ang importante, pigigirumdum ta sinda sa paaginin pagpamibi. Ano? Dahil po yan permi paglingawan. Every time na magduman po kamo taon-taon, dapat dahil mawara ang gawi nin pagpamibi. Rumdumon sinda sa konteksto or sa laog sa gawi nin pagpamibi. Ikaduwang punto, sa pagrumdum po niya to kang sa tuyang mga tugang sa paagi ning pamibi, mahapot kita. Ano takaipuhan niya tong ipamibi sinda or ano takaipuhan na sa konteksto kang pagpamibi ang pagrumdum niya to sa sainda. Ano takaipuhan tang ipamibi sinda taon-taon? Siguro ang iba po sa satuya, 20 taon ang pinapamisahan si lula ta. Baka ang iba sa satuya, 30, 40 taon ang perming pinapamibi ang mga tugang or namumutan ta sa buhay. Ano ta siring? Ano ta danay kitang dapat nagpapamibi sa sainda? Kita po, nagpapahayag kan sa tuyang pagtubod na ang sa tuyang mga tugang kaya, do nagadan, alagad ang saindang buhay, dai natapos. Nagtutubod po kamo kayan.
Do nagadan, alagad ang saindang buhay natapos. Ano? Ang saindang buhay dai natapos, dai napara. Ibig sabihin, nagadan man sinda, alagad ang saindang buhay minapadagos. Takong ang satuyang pagtubod, ang kagadanan, tinapos na ang buhay kang sarong tao, para sa in pa na kita mapamibi sa sainda. No? Useless na kung sa hiling ta, si tugang tang nagadan, sinamumutang ta nagadan, mayo na, totaling mayo ng pagkabuhay liwat, mayo ning purgatoryong pinadumanan, mayong langit na pinadumanan, dahil nakita magbisita sa puntod kada taon. Ano? Pero ninhuli ta nagtutubod kita, na ang mga tugang ta, nagpapadagos kan sa indang buhay, maski sinda nagadan, kaya permi kitang nagpapamibi para sa sainda. Pag may nagagadan po, ang saro sa kahagadan, kang sarong tawo, masabi yan, let us pray for the eternal repose of the soul of, repose. Nadawag na po nindo ang tataramo ng repose, eternal repose. Pag Holy Week, especially during Holy Thursday, igwa pong inaapod na altar of reposition. Altar of reposition. Reposition, position, repose. So binabago ang kamugtakan. Kaya pag may altar of reposition, si hawak ni Kristo hali idigdi, ibabalyo duman sa altar of reposition, pigliliwat, pigbabago ang kamugtakan, hali idigdi, pasiring duman. Ano? So pag sinabing reposition kang kalag, so binabago ang kamugtakan kang sarong tawong nagadan, ibig sabihin. Hagadon ta nga, ipamibi ta na magbago ang kamugtakan kan kalag ni ko yan. Dati, kang buhay pa, ang kamugtakan tayaon digdi sa daga. May kapagalan, nagtatrabaho, may sakit, may helang, may abo, ngunyan uso ang abo pabaga, tapos na ako. Tapos may kagadanan. So ang hinahagad ta, pinapabitisin na magbago ang sa indang kamugtakan. Makamtaninda itong kamugtakan kang sarong buhay na mayo na ning kapagalan, mayo na ning kamunduan, mayo na ning helang, mayo na ning sakit, and mayo na ning kagadanan. Itong inaapod tang eternal life, buhay na daing kasagkuran. So yan ang hinahagad ta, reposition kang kalag, nagtutubod kita, nagpapahay kita na siya nagadan, magbago man lugod ang sa iyang or ang kamugtakan kan sa iyang mga kalag. Kaya dani kitang nagpapamibi para sa sainda. Ano po? Kaya mga tugang, iyo po yan duwang bagay ang satuyang paghurup-hurupan sa kapistahan na ini kan mga tugang nyatong gadan. Enot, danay po nyato sindang pagrumdumon, pero bako na sa paagi nin mga bagay, kundi sa paagi kang satuyang pagpamibi. Ikadua, magdanay kitang magpahayag kang satuyang paglaom, asin pagtubod, na ang saindang buhay, digdi na natapos sa daga, magbalyo, magbago ang kamugtakan, asin makamtan ang buhay na daing kasagkoran. Eternal rest grant unto the souls of our departed brothers and sisters, O Lord, and let the perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag ng pagtubod.
kita sa parapakinabang nin mga santos, mantang nagsasarig kita sa pagtubod na ini, mamibi kita para sa gabos na nagtalikod na sa buhay na ini, urog na itong mga nangangaipo kan sa tuyang mga pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong mga pamibi. Tanganing ang simbahan sa daga, dainanggad malingaw sa simbahan na naghahalat kan kamurawayan na diing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga taong may marahay na buot, mag-ako kan tunay na buhay, asin kan nagdadanay na katuninungan sa bagsik kan nakakaligtas na dugo ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga natatakot sa kagadanan, mag-ako kan paglaom sa pagkabuhay liwat ni Kristo, asin sa iyang nakakalinig na pagpatawad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumundo sa paghalikan sa indang mga mahal sa buhay, maranga sa indang pagpamibi para sa indang mga kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagkaherak na ipinahayag sa purgatorio, magpararom kan sa tuyang pagsarig kay Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan in buhay, dinudulot mi sa imong pangataman, an mga kalag kan mga naghahalat na makisumaro sa mamurawayon na pagkabuhay liwat, kan sa imong aki sa muyang paratubos, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Tindog dami. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan an atang sa siimong makamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran.
para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pagkaniguaan sa mong mga atang, tanganing an sa imong mga nasasangkuban na gadana, akoon sa kamurawayan, kaibaan sa imong aki, kung sain kami inaayon sa dakulang sakramento nin sa iyang pagkamuot, siya na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Sa iya nagtingraw sa mo, an paglaom nin palada na pagkabuhay liwat, tanganing an mga napapamundo, huli tananggad magagadan, maranga kan panuga kan maabot na buhay na daing kasagkoran. Tas sa mga maimbod sa imo kagurangnan, an buhay sinasanglian, dai pinapara. Asin pagkatunaw kaining harong sa daga, naaandam an eerokan na daing kasagkoran sa kalangitan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Jesucristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo,
kan bago asindanay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalal, kan maog mang paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Jesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ning katuninungan. Uya an kordero kan Dios. Uya nagpapara kan mga kasalang kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ansa kong kalag mauumayan.
indog tabi. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, warasanan sa imong mga nasasangkuban na gadana, makabalyo sa mansyon nin liwanag asin katuninungan, na para sa inda kami nagselebrar kan sakramento Pascual, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa nagkapirang anunsyo. Enot, Misa Pro Seminario Collection, ngunyan po iyan enot na Domingo, kan bulan na Oktubre. Igwa po kita ning second collection bilang suporta nyato sa seminaryo asin para sa formasyon kan mga seminarista. Paris Renewal Experience, PREX, sa petsa 22 hasta 23 kang Nobyembre, magkakaigwa po nin Parish Renewal Experience Seminar sa satong parokya. Inaalok po ang mga tugang niyatong nag-eedad 21 pataas na magbale sa nasabing Spiritual Formation Seminar. World Day of the Poor, sa Domingo, petsa 16 kan bulan na Nobyembre, sa tuyang ipagseselebrar ang World Day of the Poor o pangkinaban na aldaw kan mga dukha. Sa paagi kan Barangay Pastoral Council, magkakaigwa po nin pagtiripon an sa indang mga pamilya, digdi sa satuyang parokya, sa aldaw na iyan, sa paagi kang Social Services Commission kan satong parokya. Clergy Retreat, sa Nobyembre 3 hasta 7, magkakaigwa po ning retreat ang mga padi. Huli ka iyan, mayo po nin misa sa parokya sa mga aldaw na iyan. Mapuon ang schedule kang regular na misa sa Sabado nin hapon. Bukas ang simbahan pagkaaga. Katakod kang retreat kan mga padi, ang simbahan bubuksan po sa oras na alas 5:30 nin aga, sagkod alas 7 nin aga, para sa mga regular na pagpamibi kan mga devotos. Sasarahan po ang simbahan para sa seguridad sa bilog na maghapon, apwera kung igwanin mimisahan na gadan. Si may mga birthday po, ngunya na aldaw, digdi po sa inutan para po sa pagbendisyon. Matindog po ang gabos para po sa pagbendisyon. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalong buhay. Hinanyugaan sa mong mga pamibi para sa mga tugang niya mong ini sa imong surugoon. Nangunya nagseselebrar kan sa indang kompleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padago sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man an sa indang familia. Irayo mo sa tentasyon, kahilangan, asin anuman na katibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Ini hinahagad mi, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ngunyan sa tuyang ipamibi ang mga tugang nyatong gadan, urog na itong mga isinurat nyato sa envelopes. Pamibi nyato ang mga namumutan nyato sa buhay, sa tuyang mga lolo asin lola, ama, ina, mga tugang, pinsan, kadugo, minsan ang sa tuyang amigo asin amiga. Asin ipamibi nyato urog na
Itong mga kalag na nalingawan kang sa indang mga mahal sa buhay. Kagurangnan, mapasaindaan kapahingaluan na daing kasagkoran sa bangraw nin sa imong liwanag. Sa indang kalag naraha asin inulot nindo sa kagurangnan. Mga pag-arang ang simbag po, kagurangnan ligtasan kami. Hulikan sa imong pagkanitawo. Hulikan sa imong pagkamundag. Kagurangnan ligtasan kami. Hulikan pagbunyag sa imo asin sa imong pag-ayuno. Kagurangnan ligtasan kami. Hulikan mga tinios mo sa krus. Kagurangnan ligtasan kami. Hulikan sa imong pagkagadaan asin paglubong. Kagurangnan ligtasan kami. Hulikan sa imong pagkabuhay liwat. Kagurangnan ligtasan kami. Hulikan sa imong pagsakat sa kamurawayan nin Ama. Kagurangnan ligtasan kami. Hulikan balaog nin Espiritu Santo. Kagurangnan ligtasan kami. Hulikan sa imong pagbalik giraray, pano nin kamurawayan. Kagurangnan ligtasan kami. Ama niyamo, Magdatong ang kaharian mo. Mangyari ang bot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa muyang ngunya. Sin patawaran mo kami kan samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. mamibi kita. Maugayo na Ama, sa imong kamot idinudulot mi ang kalag, nin samuyang mga tugang, bilugan samuyang pagsarig na sinda mabubuhay liwat sa huring aldaw, kaiba ang gabos na mga nagadan sa grasya asin pagkamuot ni Kristo. Nagpapasalamat kami sa imo, hulikan gabos na mga karahayan na itinaumo sa imong mga surugoon, mantang nabubuhay pa sinda digdi sa ibabaw nin daga. Kagurangnan, kahiraking akuaan sa mong pamibi, nan mga pintuan nin paraiso mabuksan para sa imong mga surugoon. Ikinakarangan niya mo ang pagtubod asin paglaom sa imong pagkaherak, sagkod na kami makaayon sa kahadean mo, kaibanin sa muyang mga tugang sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Kagurangnan, mapasainda an kapahingaluan na daing kasagkoran. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin, bendisyonan man lugod kamukan Dios na makakamhan an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo asin magdanay sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.